Sa bula vinaka tale na turaga kei na marama kei kemuni na gone ni dau vata tale tiko mai ena yakavi oqo. Nikua au na veiwasei tale tiko kina e dua na ulutaga levu eda sega ni vakabauta na Kalou e dau veisotavi. Na Islam e dau vakabauta ka kilai tu ena noda Viti na Kalou levu o Allah, e se nona tiko ga na lewa me vaka ni Kalou ni lewa ena veigauna e tu e matada. Sa i koya duadua ga na Kalou me masuti. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama ni dau vata tale tiko mai ena yakavi oqo. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava. Ni sa qai tai moce toka mada, ni kalougata tiko. Assalamu alaikum. Vinaka o Allah na veika kece ga e solia mai ena veigauna taucoko, na veika na Kalou, na veika eda vinakata e solia mai ko koya na Kalou levu o Allah, me masuti tiko ga, me vaka e tukuni tiko ena loma ni Kurani 31:12. Vinaka vakalevu vei kemuni na turaga kei na marama ni dau vata tale tiko mai ena yakavi oqo. Ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava. Sa qai tai kalougata toka mada, tai moce toka mada. Assalamu alaikum.